An ajolo in i Lakwed TV, an ladit ni Ben, kit ma ceng jwi akelo botwu yub me lwit lwo kun nongo abedo kacel ki ladit Wuma Richard Okalo Mac ma en konyowa i kit me tito lok ma kwako kom tekwaro me lwo onyo wan. Calo Acholi, an i nino matin-ni watye ka loko wan ki okalo mac kacel, watye ka neno lok me ryemo gemo i i Acholi. Ryemo gemo kiryemo nining? Kiryemo kwayine adi? Kitimo nining? Man tinni ene dano madit ma tye ki ngec botwa macalo langec madit, ladit Ouma Richard okalo mac bitittiwa madwonge. Ci dong Cucut bene an amito ajoli co i nino matin kit ma ceng jwi. Neni mit matwal i nino matin. Apwoyo. Yes, itye ka nen ma mwonya tutwal. Eyo. Gine dong mwaka bene ocito. Eh, mwaka ni. Mwaka tye ka cito. Eh, cito ento ka inen igwoko ma nongo pudi tye calo inen ka ma eni miti pol kare iwaco jo jok ka malo iye. Ber, apwoyo. Mano Rwot Lacwec. Walego. Walego ki bote. En ene. Eyo, wapwoyo tutwal. Apwoyo. Tye jami ma pigi tego ma wan acwero myero wange ma onongo timme. Atye kany ki lok ma romo angwen ma wabiloko iye. Lok ma mako gemo kit ma kicako-ni. Wan Acholi i mwaka eni, kit acakki pa mwaka, gemo pe kiryemo. Pingo gemo pe kiryemo? I acakki mwaka-ni. Acakki mwaka-ni, i dwe me acel, nino dwe acel, ma ruu nino dwe acel-le myero kiryem gemo. An awinyo jo okene obedo agoyo goda bot. Gin magi kiryemo obedo pe. Pien ni i kit ma watemo winyo kwede i te ker ma wabedo ka longe kunu, kiwacci Gulu dong odoko citi, lurok tye ka bino madwong. Ee, ka lurok tye ka bino mapat, konye goyo dibbe ki bedo woko awoka dong lano dano. Ento gin ma tye ma abiloko iye ki acwiny luwota, ni ka muno a ki tugi, lubo tekwarone weng, ka dong bino tua, Wan kany dong omyero waluny bongo ki i komwa wadong ludok, ma kun en tekwarowa megwa aye ogwoko ludokwa, oweko wan watye calo watye ki bongo i komwa. Ka kenyo kong wanenu, waweko gemo ryemo gemo cen-ni, gemo nongo gin maber, gemo muweko kwarwa ki kwarwa giryemo-ni, gemo obedo gin maber, gemo obedo gin ma kiryemo gang ka weko yot kom dong bedo i gang nyo bedo ki dano. Ka dong kiloro yone ni pe kiryem gem, ma nyutti two, koi peko mapapat, woo, kit acena mogo mapapat ma gemo obedo aketo, dok gemo mogo obedo calo gwok i kin dano mogo calo kene otyeno ca acel gini ipo irwatte kede ngat mo tye ka wot iyo ling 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 imoto mogo lingo ka okato ci iloko ngeye nongo pe. Pien ni dong nongo gemo dong pe kiryemo, dong gitye ka kwo free i kin dano. So, kwo Ma ma nyuto ka kit iwaci ni langur ngur winye ni i tekwaro ma megwa me Acholi kombeddi kitye ka waco ni ryemo gemo gudo dong odoko city ryemo gemo I think lano dano lano dano onongo myero en dong obed Tyen lok mo ma cung cok onongo myero obed dong me agikki ka ce onongo kitye ka ketone calo ni kitye ka ryeyo aryeya ni. Neno dano adada ene ni ki tekwaro kece gunyo gin mo mapat te onongo tye. En gin mapat pe abedo ki peny ee ci ki waya eno ni dong ki nongo ni dwoko dano cen ci dwoko dano cen ni gemo dong a bi a ni oweko tyen anongo ni myero alok iye Tekwaro. Tyen myero alok tekwaro be kit ma cwiny onongo ryemo ki gemo kikome. En aye acwiny luwota, gemo kit ma kiryemo ki gemo, acwiny ryemo gemo i adek ka weko pacogi dong mayot. Gemo kiryemo man ma kigoyo debe ni bam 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 ki oduro ma kicoko jami kitero wa i kulu-ni ma nongo kicoko ko cam ma i ot, kicoko ko dog mac, kicoko ko ngo ka kicito kibayo i kulu-ni. Aya. Meno gemo me namba acel. En aye dong kiwacci lano dano-ni. Wunen maber ni dyekalwa-ni nyo gangwa-ni wek obed aber, myero wayubbe wunu kit me ryemo gemo. Gemo meno yo me namba acel. Meno ma kigoyo bombwa mo nongo kiryemo ki two gemo ma kelo acena, kelo two. Cawa okene ka idonyo i ot ibuto, gemo romo donyo deyi, gemo iromo leko lek ma nongo lek maraco keken icuru koko keto ni gin moni tye ka timme. Mogo icur inongo ni jube dong oryem ma mito dong ito. Ineno? En pien nongo gemo dong tye free, donyo wa i ot, timo wa gin mo keken, nongo in dano ibuto. Nongo lacokke pe. Lacokke peke. Dong bino ka miyo punishment i kom dano pien gemo mon ki dano mada. Tipo pa dano muto deg dano. Ineno? Tipo pa dano muto pe pe mito dano pien to lit. En oto in itye kwo, neni ki yomcwiny. Nongo cwiny moni me nyeko bene nongo tye. Ee. Ka dano muto cito pwoyo nyako maleng wacci ma eni dakona, ci lokke dugo ajwaka i kome, ci iwinye macalo jok wacci a eni man dakona. In ma ikwanyo dong idoko cwar dakoni me aryo, meno tipo pa dano we, pud dugo ka yero dako ni emito. Ma ka cawa kene iwinyo bot lukweri ni spiritual husband, spiritual wife. So, gemo kit ma Acholi ryemo ki gemo i tum pa mwaka ni tap mwaka manyen ma cakke nino acel, Acholi goyo gemo cakke yang kwaro ki kwaro wek kiryemo gemo dok cito poto ceng kono gemo cito dong donyo ki i pii ki kunu ka ma dong gik final. I wang ngomgi ma nongo Lubanga oyubo con, kono i te got, kono i got, gemo cito donyo kun dong gigak piny. Kong gitero kare ka dok gicako dugo kacel acel. Ineno? Ma nyuto giringo, giringo gidonyo gidok i ngo? Eyo, gin giringo. Kece be dong, be, atamo ka calo tipo pe dong pe dong dok i pii. Dong Ineno bedo we? mere atata i kin bunga bunga ki kwe kwe. Gemo kiryemo, iwinyo giwaco kany ni, gang mukene tye i te ngom, tye i te pii nyo i te got. Co ka gemo oketo i wi lobo ma kitye ka goyo debe ma piny wor ata ni wot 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 wot, gemo weng cako wot ki lain ma ka in i caa me dyewor ca me ryemo gemo-ni ka mogo itye ka wot i yo ka kec komi tye in iwinyo ka dano wacito ba mak wot mak wot mak wot iwinyo ka dano loko mak wot wacito. Nongo dano tye wor, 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 Ento, wor, ento wor. ka, ka icom gwoko nyo ma iwinyo ma gitye ka lok ka ma eno-ni, nongo cik acwali mo tye ma gitimo. Dong gemo omake, nongo gemo bene omake eno, wek dok en oweki, wange miyo owit cam ma en mito. Eh, wange nongo ajwako dealing me ryemo moni ma i komi-ni, imiye cam ka en cito kwede. So, acwiny yang me namba acel ryemo gemo ka meno, ci weko paco bedo ki yot kom. Dok gemo me namba aryo, gemo, ryemo gemo me namba aryo acoli luwota. Yam con acoli gemo ma kiryemo laling onongo tye iye aryo, ryemo gemo weng tye iye adek. ma kigoyo depe ki ma kiryemo laling iye aryo. Co Acholi ka mito ryemo gemo, kimiyo lokke bot luwang luwang rwodi, kimiyo lokke bot luwang luwang jogi mukene ma gitye kany calo lujok loka, kilega ber, kor kalawinya, anga anga ki ca, kimiyo ni i nino dwe eni ca ma kit man ryemo gemo ocakke. Dano myero gemo ni gibiryemo laling. Ngec eni gin ginongo nining? Lawang ngat mo tye ma tero Lok eni cakke ki i ker ka kicwalo i ker kwaro ka kicwalo bot luwang rwodi mukene-ni ka kicwalo bot luwang jogi me dog ot dog ot kipoko ngec romo dano weng ni cako ryemo gemo laling tye ryemo gemo ki debe-ni giryemo i tum mwaka. Ryemo dye gemona ling-ngi, kineno kit ma nongo two obino kwede. Calo laceng man bonyo obino-ni, aya twogi ka obino i kom dano nyo ceng ryeny cam ka kipuro to woko. Kiwaco ni wange waryemo gemo laling, kipoko lok i ocon ci gemo laling cakke kuman. Gemo me cam, gemo ma obino me neko cam pa dano i poto. Kiwaco ni ocakke diki, piny tekke dong oru, dano weng pe ocito i poto. Dano weng pe ywe wa dyekal, pe igud wa gin mo, pe iti, piny ru aye bed abeda i kabedo. Cam pe icam i dyeceng. Dano weng ocam wa otyeno, gitedo dek otyeno ka gicamo. Dano weng twero bedo laling kuman, meno gemo ma nongo tye ma kadi kipuro cam i poto, cam to. Aya, ki dano bedo laling ka gia kudiko kit gibedo mere laling mot. Ka kipuro otyeno ci kitedo dek kicamo, ento kicamo labobot pe kicamo kado pi nino adek. Diko diko piny ru dano weng bedo nono. Kicamo dek wa otyeno nongo ceng opoto. Nongo tedone bene kinongo gin ma itedone yot yot. Nongo ka kiwaco ryemo gemo laling tye kirego diyo bedo tye muromo. Kinongo dek ma kiromo lyero alyera pi dakika manok ki mokogi weng nongo kitero gang. Oo otyeno-ni bene en aye kicako tedo kiruco kiruco mere ci dano camo lababot ka kibuto. Oo odiko dano a kibedo kuman pi nino adek. Nirii kec me ryemo gemo ma neko cam i poto. Ento man pol pa dano dong pe gingeyo eni. Ee, Acholi bedo lingo litik. Aya, ka odiko kitimo ka meno, odiko kitimo ka meno nino adek. ma pe kitiyo gin mo keken. Ma nyuto tic poto peke. Peke. Yweyo dyekal bene peke. Ticwu mo keken peke. Ibedo mi mot. Ki kiniga ma nongo dano weng tye kibedo ki kiniga ma nongo gemo ka obino nongo dog gang weng dano olingo litik cam bene pe kado bene pe kitye ka camone pien kado tye obedo gin makec kado obedo gin makec ma kado gemo maro mada kado ka i dyewor Acholi waco ni pe kilwongo bene nyinge gin oweko pe kilwongo nying kado i dyewor pi gemo kelo kec kome i kom in gin makec ka ilwongo i otyeno ludito yam waco pe kilwongo kado ki nyinge ko ka otyeno kiwaco nyinge ngadi kel cukari dek. Ka kilwongo ni cukari dek, acholi matino weng wa madito ngeyo ni mogo kilwongo kado. Ci acholi kono gingeyo cukari ko bino mwaka mene? Ee, cukari i kare ma dong munu tye, ingeyo muni ki jami acamagi pe giweko dong tutwal. Ma nyo con acholi kono onongo camo kado con, yang con con. Acholi onongo camo labobor. Ka i ngeye ma dong munu obino, kicako dong kelo kado. Ka dong kado ocako bino, cukari bene ocako nen, aya en gemo eni, tipo pa dano muto-ni, bene gucako pwoyone. Kado obedo gin maber, camme mit. Calo in i cawa-ni, ka ito, iromo doko gemo. Pien ni in dong ingi ki camo kado inongo mit, ci nongo idoko gemo. Ci ka kimiyi cam labobot, ibiye, degi. Gemo pe ye cam labobot. Itye inene? So ka in ikuno ki kiniga pi pi ngat moni, itye ka camo cam labobot eh, me nyuto cwer cwiny. An dong abino, an dong atuc macalo gemo dong abino anongo ni dano kany tye ki kiniga, pe kimito kany. Eh, ci kikwero enoni pi nino adek, ka kikwero pi nino adek, ci i nino me adekke dong dano gonye, orwo me angwenne dong dano a cako timo jami weng, kicako camo dekke kedo. Nongo nino adek-ki weng gemo i dog gangi weng gemo ka donyone peke. Lwor bene. Dong lwor. Be ka donyo pe pien nongo kit danne bene nongo neno calo kene gwok pe niange. Dano bedo mot. Eyo. In ni icito i gangi ca inongo dano kumeno icito kuca icito kuca lokke woto ata ata bene nongo peke kijuko weng dano bedo mot kacelu. Aya lok me rwatte ko i kin laco ki dako kono? Peke. Ibedo kong kec. Ibedo kec, jami weng bedo nono kumeno. Mo kit ka kec oceke ma in pud iporo dako apora. Dong ikany ka. Weng kilubo, in ineno anena, in ineno dako anena. Ma ca mukene bene ka inongo ni pe iromo kanyo kit eno-ni, in icwalo dako bot daane ki kuca, iguno buto butowu kenyo. Ma lukke kit me ryemo gwemo kit winyo awac kwede, kiryemo laling ka otyeko nino adek. me jukone dano camo dong camo kado i orwone nongo gemo cito me adekke kimiyo lok bot dano bene kumeno ni odiki dong ryemo gemo tye dano weng ka oo i odiko kituro okuto, okuto lacari nyo okuto ryang onyo yen mo ma tye okuto. In iyweyo dyekal loko kukuto, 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 kukuto ka iguro yugine. Aya ka iguro yugine, Kikwanyo bur i ot, kitwomo pii ki i ot, kijubo kijubo yugi-ni, kiringo kicito kwede i yo, kicito kionyo pii ma i agulu-ni i teng yo tungi ki tungi, kipoko yugi-ni kionyo tungi ki tungi, yugi ma kiyweyo ki okwotte. Okuto-ni kituro jange mukene kibolo tungi, jange mukene kibolo tungi. I teng yo. Ee, ka kitongo kitongo dye yo matitidi yatariya manok kuman kikako kede. Ma nyuto En bur ca. Tekwaro bene yatariya bene tiyo. Tiyo, pien yatariya-ni kibipworo iye buru, ci dong gemo lworo ma pe dong larre. Kitongo yatariya i wanga yo ma ngat bino paco ci kipworo buru iye kede. Kadi kot ocwe ma buru eno ocwiny ci yatariya-ni tye, gemo pe donyo kenyo. Gemo kwanyo yo madit ka obino onongo bur tye pe obingak gang. Ento i kare ma in nongo itye ka kwero gemo enoni, ka calo gemo enoni ma kikwero laling-ngi, nongo wun pe wucamo malakwang, pe kicamo gin ma kilwongo ni bilinyanya, pe kitedo. Meno meno me adek-ki, wucamo gire i dyeceng, ento bilinyanya, nyanya ki malakwang pe kitedo. En otedo dek okene wun wutedo wucamo. Ee, nongo kicoko jami eno kicito kionyo i yo. Man ni pien ni giwac. Jami ni eno ni tye i kwer pa gemo. Malakwang ineno tyen lokke tye dwong ma nyuto ni malakwang tye pe ber. Malakwang tye ki jami maraco i kome. Ee, ci oweko pol kwer mogo mapat pat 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 deg malakwang ma iwinyo i cik. Wan yang lukoc ka jok loka omiyo cikke ni pe kicam malakwang, dano pe camo. Ma nyuto i nyim Lubanga, malakwang tye ki tyen lok mo matek. Pe pe wac ki tyen ki berre, ento wac ki tyen lokke. Ineno? Ci malakwang kiketo cikke tye i kin jami-ni, malakwang, nyanya ki bilinyanya. Nyanya ineno cikke wai ki bilinyanya, ineno bilinyanya nyinge dok omako nyanya. I cik me tekwaro, pe ye ma nongo kionyo gin eni i yo kacani. Wun pe wucamo, wucamo dek mukene, ento nongo gemo ka obino ma myero ongak gang, bino nongo yatariya ki bur i yo. Gemo pe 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 ngak. Ye ka adwoki manonok, ladit Omar Richard okalo mac. Pi tyen lok ango mumiyo dyekal enoni kiyweyo ki okuto? Kiyweyo ki okuto ki tyen lok in ingeyo ni okuto dong tye calo jami moni tye calo jami me kwong. Tin gang kany wan pe wamito gemo, gemo pe wamito gang kany. Cako yweyo yugi me dyekal-li weng en yugi-ni enoni muket ket ket cen-ni gikelogi kacel gijuko ci ionyo i wang yo tungi ki tungi kitutongo yatariya. ma kun ducu kilamo ni gemo pe kimito kany. Ci dong en yatariya-ni enoni dong yatariya i Acholi onongo dong tye con kede gwok dong obino en ki bino pa. Yatariya i Acholi con kiryemo ki gemo. An apo i mwaka i mwaka pyerabiro onongo an atye i Apac. Wa langi weng kitongo wanga yo. Lengi lwongo gemo ni labuta ki bao. Meno en gin me adek ka dong itye i dyekal me woto ocito gemo dong caa-ne ka oromo tye ka wot tye ka mol kibino kinongo yat ariya kitwomo pii ki i agulu kionyo tung ionyo tung ki i yo bur kitwomo ki i ot kibino kionyo yat ariya okuto ma kiyweyo ki yugi-ni weng kionyo teng yo me nyuto ni ki lam ma kibedo alam i dyekal kuca ni pien pe wamito gemo kany, wot, gemo citi, pe wamito gemo o i gang man nongo kiyweyo, o i gang man nongo kiketo gemo yatariya, o i gang man nongo kiketo yatariya, gemo kato akata. Dong en gemo ka onongo ni en i wi lobowa-ni onyo i gudo weng dong area ma omyero gin gibed iye-ni weng yatariya tye. Myero dong gicom acoma dong me cito kwede ka ma gicito ko gidonyo i te got, ko gicito gidonyo i got ka gicito piny, onyo ko gicito gidonyo i pii ka gicito piny ka ma gibedo iye i te pii piny kunu, ci gicito bedo kunu kong dok pi kare malac. Dano weng i wi lobo dok gidong ma yamo kutogi. Ineno? Ci pi man, gin ma aloko, Acol myero onen ryemo gemo calo gin ma pire tek. Meno ryemo gemo ma inen kigeno kiyweyo gin kit eno-ni mono ma mako two lee. Ka inen lee tye ki two, two iwinyo ni lee opoto calo i kare-ni ka inen kit ma lee two poto i kom dyangi, iwinyo two opoto i kom dyangi ci laro cito ka tucone, jingone tek nga okelo two-ni? Gem aye kelo two pien gin ka ma gicito gidonyo iye ca gin aye giketo gibino ki kweyo jami maraco. Ka gin giwuko i wi lobo, inongo dyel weng tye ka jony ajonya, inongo dyang weng nongo ojony, oto ki cado, oto ki ngo. Ci Acholi yam ka oneno ni jami ma kit meno tye ka timme, pe Acholi pe canne ka yenyo kapcul mo ki dyang nyo dyel. Kituko aye aa, gemo tye muweko ngo? Dyangi tye ka to. Kituko keto kwer cut. Ka kiketo kwer, kiyweyo dyekal dong weng, kitero gin i yo, to yatariya, gemo cako wot, dyang dyangi weng komgi tye dong mayot. Gin ma Acholi timo i lok kom gemo ci oweko anongo ni kakany omyero acak nyuto lok pa gemo dano oniang iye.